Runakuna, runakuna, manapuni, manapuni qankunata pakaymanchu. Kay phishqa wataña muyurin manaña ukyasqaymanta. Qankunalla yachankichik ukyaspaqa phiri machayta ukyaq kani. Kunanqa manapuni ukyanichu masikunaywan purispapis. Manaraq kasarasaspa anchatapuni ukyarqani. Hina kasarasqapis tuta p'unchay macharqani. Wasiypitaq sapa ch'isi chayaytawan warmiyta waqachiq kani. Manaña llakikunanpaq, manaña waqayninwan wawayta waqachinanpaq, mana sunqun phutinanpaq kay ukyayta qunqarqani. Ni killapis muyurqachu kay sumaq kawsasqaymanta, hinallapi pachanmanta p'isqu hina ririkapun. Sunqun phatan niwarqanku, imachus karqa ma yachayta munanichu. Mani hayk'aq qunqasaqchu huchayrayku, saqra runa kasqayrayku wawaytawan sapaykuta saqiwayku. Chaymanpacha wawaytaqa yarqhaymanta tukuchini, ch'ichi uya, mañaqch'asqa, tuta p'unchay yuyarispa mamanmanta waqarikun. Chay kawsayta qhawarispa, waqayniyta waqayninwan tinkuchispa paywan khuska phutirini. Kay nanayta qunqanaypaq ukyanaman kutirqani macharisqa kashaspataq warmiywan parlakuq kani. Wawitaytaq mancharispa chay parlayta uyarispa maytaq mamay tapuwarqa qantachu parlashasunki imaqtin ma rikunichu. Rilluqalla much'achikuy imaqtin ma rikunkichu. Huk ch'isiyaypi macharisqa kay wasiyman kutisaqtiy wawayta qhawaspa manchayman kasi wañuni. Q'ara pampapi sunt'ispa nuqakama tikrakuspa chikchirispa asirispa phiri machasqa qhawarispa tukuchiwan. Imarayku ukyarqanki sumaq wawa kanaykipaq sumaqta hasut'isqayki. Maqanaypaq hap'isaqtiy manchaymanta waqariri. Amapuni, amapuni maqawaychu, ukyarqani mamitay rikuy munaspa, qanwan hina parlanaypaq, uqllanaypaq, much'anaypaq, kay sunquta qupunaypaq. Parlayninta uyarispa kusiyman wañupunaypaq. Chaymanpacha manapuni ukyanichu. Machariyta munaqtiyqa wawaymanta yuyakuni. Chaymanpacha manapuni ukyanichu masikunaywan purispapis.